Ladies and gentlemen, fellow Nigerians, I believe say by now all of una suppose understand say this country wey we dey live in na cruise. Una know of the recent happening now for Imo State. Una know say Imo State right now e dey trend. Wetin make am dey trend? Because of wetin the governor of Imo State and im people for im cabinet don do. And wetin be that thing wey dem do? How can a government use a structure that was built for educational purpose for refugee camp? A structure that was built with the name of National Open University for people to get education for, to get trained. And you use it, you imported Fulanis into it. You use it as an IDP camp. Why? What were you thinking by doing this? I'm talking to the governor of Imo State, Hope Uzodinma. Now you have seen what, as a result of what the action you have taken, what it has resulted. People who doesn't like it, they have not gone. They have now gone to go and burn it. Now, as they don burn am, wetin you gain? Wetin Imo State gain? Wetin you do normally wey suppose to bring development to the state, wey go make the state get better education? Good and fine, as una build am na better thing, better development o. But why you come turn around, you carry Fulani people come there, you use that place as an IDP camp? E make sense? Even though say you wan use that place now as an IDP camp, wetin happen to Imo State people? Abi dem tell you say you no get people for Imo State wey dey internally disposed? Dem tell you say you get some people wey dey for Imo State now, so na every Imo State dey okay, na every citizen of Imo State dey alright, na all of them get house, get shelter, abi? Na be wetin you wan tell me, say every citizen of Imo State, say all of them now, dem dey paradise, dem dey live well. You and I know say for Imo State, many people dey suffer, many people dey sleep under bridge, many people no get where dem dey work, many people no get where dem dey sleep. In fact, many people dey suffer pass sufferness. You and I, we know that one. Instead, you no look to the people of Imo. You say you wan go import Fulani people. See all of them, they carry their baby up and down. You import them, you carry them come stay, come where e be say dem build am. The purpose wey dem build am na for education. Okay, before And you expect say the people wey get the land na be the people of Imo State, say dem no go vex. You see problem wey dey happen to this country now, na we be politicians now, una dey cause am, because una dey take decision, una no dey reason. Una dey do something because of una own political selfish interest. Una think say this life wey we dey live now, na those days wey una go carry do anything wey una like, the citizens go keep quiet. Now everybody don wise up. People don know things wey be say una be dey hide from them. Those things wey una no want make people know so that dem no go wisen up, people don know am finish, because na media world we dey. It's on fire. This is So make una no think say una go eat una cake finish, una go expect say una go get am again. This thing wey don happen now for Imo State, wey dem don burn that place, that structure wey dem be build for university, wey Hope Uzodinma and co don turn am to IDP camp. This place, as dem burn am now, shey na waste? Una dey cry say the country hardship everywhere. Hardship wey be say na una even cause am. Yet una dey take wrong decision wey dey make the citizen dey vex, dey damage the thing wey una don do with money. No be say I dey support the burning o, but if you reason why dem burn am, you know say dem get the reason na normal reason. You understand me? E get wetin person go tell you say, ewo ya, if I not do this thing. E get one wey go, you say, if you reason am, you go say, e worth am. This one, e worth am. Una wey be Nigerian politicians, make una begin dey retrace una step, dey think well before una do. Make una no dey do say carry this country like say na una own, na una own private business. No be una private business. Na wetin I say make I come tell una for here. You know what? Because Surugede is the dance of the spirit, Egwu Ndị Mmụọ. A child that wants to know the cause of his parents' death must be ready to dance to the tune of Surugede, which is Egwu Ndị Mmụọ in my dialect. My brother, wetin you no know, you no know, because e senior you. As na your grandmama, na your grandpapa. Na because say all these politicians, dem no know. Na im make dem dey make all this useless mistake, all this useless decision wey dem dey make, wey dey put the country into commotion. Anyway, ladies and gentlemen, if you don watch this video reach very moment, thank you, and I want you to subscribe to this YouTube channel so that you go dey get every of my updates and whenever when I dey stream for live. One love.